সম্প্রীতির স্বার্থে, মানুষের স্বার্থে পুলিশ ইন্টারোগেশনের জন্য ওনাকে Kintu police romwi tubu phano miya horni 3ta o, tabuk prai 3:30 bajio, prai 24 ghonta, prai 12 ghonta tongkha thana o. Abo kaisa harassment no wngkha kintu. Kintu haiphano borokni OC tai je o jaga je officer tongnai, bono sakha je omo kintu norok aini phataro thangkha, bono je 12 ghonta mo hai khe thana o tongna. Abo aini bisingo khobjakya. Tobe haiphano sikar khlai narkha je, ao, police no help khlaina nango. Greater interest o, hoito tamnai abo, abono twiwi tai kok to sanan thangliya, kintu haiphano 12 ghonta je police je harassment khlaimani, aboni against o manhani bo case khlaibai. Ang jotoni yagon tongo hai se. Karon bagwi kintu a jagao manhani case khlainani proshno se phailiya. Karon oroni jeta OC, bektigoto bhabe ang bai bo sinijak, o tei khoroksa officer bo borokni behavior kaham, ebong borok je tamo hwnai greater interest o, jeta tamo hwnai shanti sompriti ni sarte, se chwng mo hai khe bono kok swngnani bagwi ma twi phaio chini bo chaliya. Karon bagwi o jaga borok bo chaya gosikha. Karon bagwi o jaga tai kuno misunderstanding ba je abo hai khe tamnai manhani case khlainani proshno phailiya. Tobe ang nainai in future o ba police rokno koinai mo hai khe kebo media no ba kuno public person no obo hai khe harassment ta khlaithung ebong harassment tang. Hwnkhe jodi se mo hai bar bar wngkha khe to public jodi se wngkha hwnkha khe nichoi public bo aini darosto wngnani baddo wngnai. Karon bagwi mo hai misunderstanding tai tangthung, abono ani request tongnai. Sir, bo khe tabuk twi yok kha. Bo to boni kun case kwrwi yok yokya, bono arrest khlaiya. Just interrogation ni bagwi, just borokni help ni bagwi bono twi phaikha. Bono rom phano kebo kunu chukli rok tong sir? Chukli rok da tong, abo to saimaya. Ba chukli tongnani kok ya. Karon ani biswas, police ni upor ang biswas khaio, ebong abo chukli khlainani kok ya, ebong keboni kok bai kebo chukli rwui je police borokno romwi twi phaina abo hai le ang biswas khaiya, ebong oro kunu police ni ba keboni chukli tong hwnwi ang biswas khaiya. Hambai. Thank you, dhonnobad.